Hey, what's up guys, welcome back to Edgar Vlog. Hari ini adalah hari Jumat dan kita bakal ngumpul sama anak-anak mobil di PIK 2. Lo ketawain gue, Wen, hah? Wah, aku udah ketawain guys. Ya nge-vlog kayak gitu lah, ngomong-ngomong kamera mau gimana ya kan. Dan hari ini ada beberapa mobil yang on stock untuk kita bawa ke PIK 2. Tapi hari ini kita bakal bawa Innova by Turbo guys. Ya oke guys, seperti biasa kita lagi mau jalan ngumpul. Baru cuci mobil tapi lihat langit deh. Wow. Apakah cuci mobil itu ritual pemanggil hujan? Komen down below guys. Iya beneran kan? Hujan. Gue baru ya tadi kelar main dari High Ground, main Valorant. Sekarang kita baru benar-benar pergi ke Karmite guys. Ya nggak ada sesuatu. Coba lagi ya. Yes. Gila suara apa tuh? NM3 kayaknya guys. Gila suaranya sih rusuh banget. Coba ada geber lagi nggak? Nih ada NM3 nih guys. Ya dia udah nggak geber lagi. Suara V8 mantap banget sih guys. Sepi banget. Suara asik banget sih. Gila. Udah diapain tadi? Full straight, ujung ke ujung. Full straight. Coba digeber. Jangan. Dimarahin. Atau kita keliling deh. Boleh. Yuk. Gue lagi nge-vlog kebetulan nih. Mau ikut gak? Ikut lah. Oke guys, sekarang kita lagi mau cobain NM3 AMG V8 straight pipe. Gue depan ya. Ini depan. Oke. Ini yang NA. NA. Berarti lebih asik dong ya suaranya. Iya, suara iya. Kalau tarikan sebelah sini turbo. Yang penting suara bro. Ya udah, enggak apa iya. Oke, kita gas. Kenapa ada? Gua ngegas, gua sampai enggak berani gua gas lagi, udah tahu. Kenceng banget suaranya anjing. Soalnya di straight, Cok. Iya, gila banget sih. Nah, ini introduction vlog kita hari ini seru banget nih. Mana nih enaknya kiri kanan? Kanan ya. Emang kiri nggak boleh? Boleh kan? Boleh sih. Kiri aja. Lebih sepi. Kiri aja. Oh, iyalah. Gak pernah dengar mobil lebih droning dari ini. Gila men, droningnya ngaco banget. Kamu nyala mau apa ya? Boleh. Oh, sebelah. Tapi di dalam enggak tahu. Kalau lagi nggak digas sama sekali sih aman. Coba kalau begitu digas dikit. Bro. Ini mirip banget sama 34 gue, cuman ini suaranya lebih high pitch. Oh ya begitu ya? Mirip banget. 1000 RPM. What the? Gila men, droningnya ngaco. Coba digas. Ini sport. Ini sport ya? Oh banget. Gila. Oh my god. Gila banget. Anjing kuping gua memang Gua teriak aja. Nggak kedengeran kayak dari mic gua nih. lu teriak di depan, gua nggak bisa denger di belakang. Sumpah. Iya. Sumpah. Gila banget. Tapi mobil seru banget sih. Berisiknya gila banget. Joy banget sih. Tetangga mau cek? Apa? Tetangga mau cek? Tetangga so far belum? Oh. 300.000 hilang deh. Ya. Tapi tarikannya masih enak kok. Apa? Tarikannya masih enak banget kok. Ya. Cuman yang enak enggak apa ya? Enggak ada nyender banget gitu. Oh. Dia lebih pelan-pelan linear gitu. Ya karena NA sih ya. Cuman turbo nggak bakal sampai gini suaranya Ya, sih. suaranya nggak bakal bisa segila ini. Tadi pas lo lewat itu gue kira Harley. Gue kira Harley anjir. Bukan truk bak ya? Iya. Gue pas gue cek JN63 dari jauh nih. Keren sih. Anjir droningnya. Tapi bener-bener kalau dilepas bener nggak ada suara sih, kayak ya udah gitu. Kalau lepas gas kayak udah droningnya nggak ada. High RPM enggak? Iya, bawah ya yang droning ya. Enggak, justru kalau high RPM dia jerit banget lepas Jerit, gasnya. ya benar.
Oh shit, oh shit. Oh my god. Wah, gila banget, men. Gokil. Guys, ini dream bike gua, guys. Harley Davidson V-Road. Ini yang mau gue beli. Jadi kalau buat kalian yang penasaran gue pengen beli Harley apa, kalian ada bocoran di sini, guys. Ini yang bakal gue beli. Ini yang bakal gue beli, guys. Gila, keren banget kan? Parah, men. Semua orang gak ada nyariin gue beli ini, guys. Temen gue suka banget, jadi gue bodo amat. Guys, kalian lihat nih, yang paling gue suka dari motor ini, pantatnya, men. Pantatnya semok banget. Ini motor stance namanya, guys. Persis kayak yang gue suka. Semua gendut-gendut, montok-montok. Ini dia, guys, motornya. Bro, this is fucking cool, man. Oh my god. 1, 2. Kita hari semuanya full of exhaust, guys. Wah, panas sih. Wah, panas sih. Bro. Ini terus tarik dulu. Soalnya udah gas tuh. Ini rem. Oh, dia nggak ada pam belakang ya? Jadi ada gini macam angkol ya? Standarnya forward control. That's right. Standar jangan lupa. Ya. Oke. Ini bahaya banget sih. Ini kena sih. Ya. Coba ya. Ya, Sajat. You sure? Iya. Gue takut sih jujur. Bisa kopling kan? Bisa sih. Guys, ini motor enak banget, keren banget, gue gak bercanda guys. Gila, kata si Benny gue cocok banget bawa ini. Emang iya, ini karena ini dream bike gue guys. Dan gue pakai jujur gue enjoy banget sih. Apa nih? Ada barang apa nih kita nih? Ada. Wow. What's new here? Yo, Apa ini? Turbo apa ini? turbonya buat B9. Oh my god.
Oke, jadi kita dapat privilege dari Resya untuk review yang pertama kali project Audi B9. Namanya apa, Aaron nih? Katanya, ya Aaron. Tapi gue bingung lagi mau kasih nama apa kan? A4 AA ya kan? A4 Ron. A4 Ron. Oke, jadi Ronnya 120. Ron 120. Oke, ini turbo gede banget. Jadi rencana single apa bye? Single lah. Single. Single lah. Ya Kalau udah. dia diesel mungkin bye. Oke, nah, nanti kita bakal cek dan tes langsung sekencang apa nih guys. Quattro soalnya ini beda cerita nih. Guys, doain gue cepet bisa beli motor ini ya guys. Ini V-Rod keren banget. Ini ternyata gue kira ini tadi tangki, gue kira tapi bukan air filter. Ini gue doain gue bisa beli motor ini. Gila men, tadi gue bawa ini sumpah itu the best thing ever man. Ini best day in my life man. Gila. Gue harus beli. Jadi lo kesini coba buat racunin gue nih. Yoi, jemput lu dong. Aduh. Bro, gila men. I can see this bike all day. Nah sekarang Audi B9-nya si Resya mau Boleh, ikut. Dia bule by the way. Pakai topi dulu biar keren. Oh iya, pakai topi dulu. Halo. Ini katanya Kamu di vlog. Oh iya. ini katanya 335 yang paling kenceng satu Indonesia. Gila gosip kali di belakang. Gue punya 335 diceng-cengin sama dia guys. Katanya 335 cupu. Nah ini yang kenceng. Ntar gue di hate abis. Lu emang udah di hate Ming? Wah, gua ada yang DM nge-hate gua ada anjing. Sumpah, ada. Iya, ada. Emang lu pantas di hate tau gak lu? Salah dong. Bro. Ikut. Salah udah pasrah apa? Ampun kok. AWD nih cocok lawannya. AWD mah 335 paling kencang sedunia mah. Waduh, gila sedunia. Bisa ya. Ikuzo. Siapa yang menang? Hitung ya. Lu ya. Lo temen lu suruh hitung bisa nggak? Atau 2 3 gitu? Ojo. Oh. Wah, lewat Tommy. Wah, rem. Lu teriaknya kencengan dong. Mau lagi nggak sih? Teriaknya kencengan tapi. Teriaknya kencengan. Jangan berhenti di sini. Muter balik ya. Muter balik aja sini. Kacanya ditutup biar lebih aerodinamis. Gak apa-apa. Bisa. Ngefur tuh. Sombong emang. Kwangming tuh emang boleh di hate guys. Ngefur dia. Katanya mobil yang itu pelan soalnya. Waduh, agak. Lu teriaknya kencengan ya. Kabar, bentar. Sabar, Hyundai. Bentar, tunggu dulu. Bentar, kabar. Dah. Wah, Quattro. Ini kenceng banget anjing itu. Tuh. Menang tapi dia bilangnya lawannya kenceng. Wah, parah emang Kwangming. Tapi kenceng banget anjing. Gila sih. Bentar ya. Aduh, Kwangming emang gitu, Kwangming. Enggak, Dat. Itu masalahnya remap only, Dat. Oh, ini only. Cuman modal ganti paling intake knalpot. Saya sudah. Cek gua, cuma gua Not bad lah ya buat stok. anjing Stok kenceng, turbo. kok kenceng banget sih. Itu Standar, men. turbo standar. Standar. Itu kan turbo baru datang tadi, belum pasang. Kok bisa sih? Lagi. Udah, Dat. Gua kalau lagi mobilnya ngebek pasti. Udah nggak bisa gua kalau Lagi kayak nggak? gitu. Udah nggak bisa. Lagi. 1, 2, 3. Nggak bisa gua. Gua kalau ketiga ngebek mobil langsung. Ngebek. Transmission gua kayak udah hit up gitu deh. Ketiga kali gua. Waduh, mobil gua masih di belakang, Pak. Oh iya. Keren ya. Hehehe, aja mencumi menengah.
Isom ya bro ya? Siapa namanya bro? Nabil bro. Halo bro, Edward bro, salam kenal. Gokil guys, mobil Isom nih bawa ke sini dong. Gokil. Iya kenceng kenceng. Itu gila banget. Iya kenceng, iya deh kenceng. Halo. No piggyback bro. Dari sini, saya lagi. Waduh. Jangan dong kok. Turbonya apa? Turbonya pakai apa? Gua AS38 housingnya, cuman dalamnya Garrett G25 550. Kenapa gua pakai yang itu? Karena itu G-series paling kecil. Cuman gua takut nge-lag kan. Alhamdulillah aja dia. Enggak, emang gua takut nge-lag juga. Gua nggak mau nge-lag men. Apa lu mantau lawan ya? Iya. Hah, lu mantau lawan ya lu ya? Haldex-nya Ada mau main apa nih? MK5R32 deh. MK5R32 kayaknya pakai tengah ya. Apakah Shiro bakal naik jadi all wheel drive? nggak ada jalurnya deh buat Sponsor. Sebelum pulang kita akan latihan start dulu karena kita mau apa? mau drag race. Wow. Tanggal berapa? Tanggal 8 nih. Tanggal 8 dan 9 di Sentul guys. Jadi gua kali ini nggak dijokin. Kali ini gua turun Bawa sendiri. sendiri. Akhirnya apa? Kartu apa yang pakai? Kiss kepake nih om. Ya, harus lah. Nah kita sebelahan mau nggak nanti? Kita sebelahan. Sebelahan lah pasti. Selalu kan jalan. Nah kita harus sebelahan. Double by turbo. Oke. Jadi gimana caranya? Oke, ritualnya. Oke. AC matiin kan? Oke. Ini matiin bikin ke S6. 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 Oke. Oke, coba build boost di 15 PSI kurang sedikit. Terus dikit lagi. Kebanyakan kurangin dikit. Nah, lu tahan di 14-15 PSI deh. Ya 15 boleh deh. Kurangin dikit. Nah, ready when you go. Oh gitu. Oke. Oke. Ngerti. Oke. Oke, ngerti. Itu bagus minimum wheel spin tuh barusan. Cuman gitu dong. Oh, ada yang bisa lebih bagus lagi? Oke, ayo lagi. Oke, siap. Sekarang ini udah kemana ya teh? Surabaya udah, Surabaya, pakai balap udah, harian udah. Harian juga iya. Ini my best car nih pokoknya. Best car. Dan hasilnya konsisten terus kan? Konsisten terus. Ini mobil kecintaan gua nih pokoknya deh. Apa mau gua jual? Innova guys. Innova nih. Kita akan coba sekali lagi. Oke. AC udah mati, gigi udah di S6. Miring dikit ya. Kanan dikit biar lo nggak usah belok ntar. Miring kanan. Arah mobilnya miring kanan. Nah, karena kan lo kan setirnya lurus, jangan lo correction pas ini. Nah tuh kosong deh. Kurang, belum. Nah itu perfect tuh. 3, 2, go. Nice. Mana ya? Nice, aman. Dah, itulah kira-kira. Tinggal latihan lampu doang lo. Oke guys, see you. See you. Hati-hati ya. Bye Rain. See you main-main lagi. Yang penting nanti sentul jangan JS. Just stop, jump start. Jump start. Oke, see you. See you. Coach. Bye. Time to go home. Ya oke guys, that's about the vlog. Hari ini seru banget gak bohong. Dari kita cobain N63, terus gue cobain dream bike gue. Hari ini gue nggak berhenti senyum guys. Gue begitu terus. Karena hari ini gue nyetir dream bike gue yaitu Harley Davidson V-Rod guys. Tinggal nabung, tinggal kerja keras, tinggal dedikasinya buat dapetin motor itu guys. And soon gue pasti bakal beli itu. Camkan yang nonton guys, gue pasti bakal beli motor itu guys. Oke, habis itu tadi kita ngapain? Kita ngumpul sama anak-anak juga. Gue latihan start juga. Dan aduh banyak lagi deh. Pokoknya hari ini ngumpulnya seru banget. Dan untung banget gue vlogin guys. Karena biasa ya ada Jumat malam biasa ya gue gak vlogin. Karena emang udah biasa gue ngumpulkan. Tapi kali ini untung banget gue vlogin guys. Yaudah gitu aja guys, dari today's vlog. Semoga kalian suka vlognya, ramein terus vlog ini guys. Karena kayaknya viewersnya mulai turun ya guys ya. Gue butuh bantuan kalian, gue butuh support kalian untuk bikin gue makin semangat lagi. Karena jujur, sorry banget akhir-akhir ini gue jarang upload. Karena semangat gue turun, gue butuh rest, gue butuh break dari dunia per-YouTubean ini. Gue pengen santai dulu sebentar. Karena gue juga liat viewers juga turun, terus project mobil juga udah pada kelar-kelar ya, kecuali 3-4. Jadi kayak gue gak tau harus ngapain, gue gak tau harus nge-vlog apa. Jadi kayak, tapi gue minta maaf banget guys. Gue gak maksud banget untuk ngecewain kalian guys. Tapi semoga gue dapat lagi niatnya, gue dapat lagi semangatnya.
Jadi bantu gue guys. Yaudah, gitu aja. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe channel dan juga share ke teman kalian and follow Instagram di bawah ini and see you guys on the next vlog. Bye.